สวัสดีค่ะ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chaw le awˬ baˬ tawˆ la ve mehˍ le, awˬ baˬ tawˆ la ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ k'e tuˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ chaw Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo le, มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ k'oˆ ve le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, suhˉ ve maˍ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ te k'ai chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ nawˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ laˇ te ve mehˍ le. Hk'e te leh a tcuhˉ na e ve le awˬ baˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˬ k'ai chehˇ ve naˉ le, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh nyi laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le, awˬ baˬ tawˆ la ve le นอกสถานที่ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh loꞈ la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Ceˇ maiˍ venˇ hk'aˬ hk'e ma daꞈ ve le. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ g'euˆ naˉ le, awˬ viˆ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, taˇ luˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve mehˍ le, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ tawˆ la nyi ve le. Saˍ ca kaˇ bon ngaˬ hui maˇ yawˇ kaˇ g'aꞈ caˍ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hkui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo le, suhˉ viˆ hku lonˉ, suhˉ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ te chehˇ ve htaꞈ shiˍ maˍ laˇ te ve le. Hk'e k'o, teˇ hkui k'ai chehˇ ve naˉ le, k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ le. Ceˇ maiˍ maˇ gaˬ la jaw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw Ceˇ maiˍ venˇ htaꞈ shiˍ guiˇ laˇ ve mehˍ le. Gaˬ la jaw ve chaw law k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a le. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo suhˉ viˆ viˆ ve, suhˉ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ te chehˇ ve htaꞈ le teˇ geh nyi a le. สวัสดีค่ะ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui k'ai chehˇ ve mehˍ le, k'ai chehˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shehˆ ha g'aˇ hpaˆ taˇ la awˬ lawn le, yaꞈ puiˉ a tcuhˉ lehˬ laˬ leh ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ Ceˇ maiˍ venˇ shiˍ guiˇ laˇ te chehˇ ve le. Ceˇ maiˍ venˇ shiˍ guiˇ laˇ te chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, Ceˇ maiˍ venˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti maˇ gaˬ heꞈ htaˇ le, suhˉ viˆ hku awˬ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ le, yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh le na k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh aˉ hk'aw maˇ g'a hpuˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ daꞈ leh Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ maˍ daꞈ ve le. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ guiˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ guiˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi htawˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Facebook hpawˇ naˉ le, เพจ Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te leh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ leh awˬ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, ไลฟ์สด te leh tawˆ chehˇ ve le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve law k'o le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ la taˍ ve le, นอกสถานที่ k'oˆ ve naˉ le, yehˬ baˬ tawˆ la taˍ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh yaw k'ai yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ceˇ, a ma te ceˇ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, Hehˆ paˍ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo aˬ laˬ hk'e hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ, Ceˇ haiˇ, ลำพูน ลำปาง le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ heuˆ la tuˬ law mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ law le. Teˇ pawˆ mvuhˇ haw kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ nyi leh tawˆ la mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi law k'o, shiˉ nyi hk'a gaˬ naˉ le, laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Tawˆ chehˇ a ve neˬ ce, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ awˬ mehˍ ceˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ tawˆ chehˇ awˬ ve. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve shaˍ tiꞈ te leh faꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn k'o, htehˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ te leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ gu hehˇ taꞈ mehˍ le. Tawˆ chehˇ a ve chi shu hk'aw mehˉ laˬ chehˇ a ve chaw kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve mehˍ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui htehˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ gaˬ la tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo le, shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh k'ai le. G'a k'ai cawˇ ve law k'o kaꞈ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ kaꞈ nyi mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˇ hui htehˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ leh meuˇ mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ naˍ maˇ suhˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui law k'o, k'ai chehˇ ve naˉ le, k'ai chehˇ ve le. K'ai chehˇ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. K'ai chehˇ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, 113 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ gu hehˇ taꞈ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ k'awꞈ laˬ peuˬ aˉ k'o lehˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. K'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ le, nyiˉ taˍ leh 5 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ law k'o, 30% taˍ leh 40% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve naˉ le, เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'a dehꞈ gu hehˇ taꞈ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'a kaꞈ chehˇ a ve le ceˇ, laiˉ g'aˇ na laˇ ve, yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ le awˬ baˬ hpawˇ te la taˍ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ เชียงใหม่ ve awˬ hk'aw lo suhˉ viˆ hku, suhˉ viˆ hku pawehˇ lonˉ te chehˇ ve htaꞈ shiˍ maˍ laˇ te ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te laˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ le, chaw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la leh le te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a na k'ai peuˬ le. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ na k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve le a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na taˍ sheˍ le. Maˇ gaˬ heꞈ htaˇ naˉ le, liꞈ sa taˇ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le, maˇ gaˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ le, a ciˉ lehˬ k'awꞈ maˇ taˆ la ve law mehˍ le, maˇ taˆ la ve law le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi yoˬ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi, nyiˇ ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ Covid tehˆ g'a ve chi kaꞈ aˬ laˬ hk'e awˬ meunˍ g'aˇ awˬ paˇ awˬ niˇ la awˬ lawn mehˍ le. Hk'aˬ ma tehˆ g'a le k'oˆ k'o le, 9900 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi le a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo 22 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid hpehꞈ leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˬ leh suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 552 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o peuˬ laˉ taˍ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ le taˍ pawˇ daꞈ a k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve 22250 g'aˇ law le. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve kaꞈ le hk'a peu-eˬ 2475632 g'aˇ le. Chi ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve law k'o le, 86473 g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ le. Paw-e laiˉ ceuˬ cawˬ laˇ k'o le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui tawˇ-e kaꞈ chi teˇ hkui awˬ kaˇ hk'aw chehˇ a heꞈ ve htaꞈ pa taw, mawꞈ k'aw hpa maˇ beh taˍ ve naˇ kaꞈ อนามัย maˇ keu a heꞈ ve le. Aˬ teˇ hkui chaw maˇ law k'o kaꞈ awˬ baˬ maˇ tawˆ-e naˍ maˇ suh le. Awˬ baˬ kaˇ hk'aw chehˇ leh ไลฟ์สด maˍ laˇ naˍ maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le mawˬ tcuh gaˇ leh naˉ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo suhˉ ve viˆ ve pawehˇ lonˉ te ve hk'aˬ hk'e taw daꞈ ve le. Ngaˬ ceh tiˉ mawˬ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh leh nawˬ hui htaꞈ kaꞈ shiˍ maˍ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ le k'awꞈ nyi shaˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi le หลายจังหวัด law k'o yawˇ la law le. หลายจังหวัด law k'o k'awꞈ maˇ taˆ la ve le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ le, geh taˆ geh yaꞈ yaꞈ-e ve hk'e yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ kaꞈ law k'o k'awꞈ maˇ la ve yoˬ le. Awˬ ha g'aˇ awˬ paˇ awˬ kaꞈ neˇ la ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi shaˍ le, จังหวัดน่าน hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ 83 g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh จังหวัดพะเยา hpawˇ 23 g'aˇ, จังหวัดแพร่ kaꞈ 85 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ hiˉ g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 14 g'aˇ, ลำพูน 28 g'aˇ leh le จังหวัดอุตรดิตถ์ 34 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le จังหวัดตาก hpawˇ 56 g'aˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงราย เชียงใหม่ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. เชียงราย เชียงใหม่ ve hk'aˬ hk'e naˍ le, a naˍ โควิด chi kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ le a sheh ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo เชียงราย hpawˇ kaꞈ le a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve awˬ 29 g'aˇ law le. Hk'e te leh ATK yuˬ leh tehˆ g'a taˍ ve awˬ 246 g'aˇ law le เชียงราย hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 29 g'aˇ ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ k'o le, เชียงราย ve awˬ hk'aw lo k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอแม่สาย awˬ 11 g'aˇ ceˇ, แม่สาย awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la awˬ lawn le. Hk'e te leh awˬ เชียงแสน hpawˇ shehˆ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ le yaꞈ nyi le. A naˍ โควิด tehˆ g'a ve le. Hk'e te leh เชียงของ hpawˇ nyiˇ g'aˇ, ดอยหลวง hpawˇ teˇ g'aˇ le. Chaw suh ve maˇ cawˬ law le เชียงราย hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 177 g'aˇ ceˇ, chaw naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ g'a ve naˉ. Hk'e te leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ naˬ leh suh law le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh naˬ leh suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve law k'o 209 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ law k'o le hk'a peu-eˬ 34934 g'aˇ gaˬ peuˬ law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ piˇ ve 4712 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 618 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve 1608 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le เชียงใหม่ ve teˇ taw nyi a nyi shaˍ le, chaw paˉ awˬ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Bon paˇ awˬ k'awꞈ maˍ laˇ haˍ le กล้อง le. Chi lehˬ le เชียงใหม่ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ kaꞈ coꞈ tcuhˉ bawˆ chaꞈ maˇ shaˍ law. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ. Mehˆ g'uˇ suhˍ te ve le maˇ kehˬ daꞈ leh le mehˆ g'uˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ le. Aˬ moˍ teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ leh laˬ awˬ lawn dawˇ ve naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Chi teˇ hkui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve le maˇ kehˬ daꞈ leh le. Maˇ kehˬ daꞈ leh mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve puiˉ haˉ awˬ baˬ tawˆ la ve naˉ le. เชียงใหม่ ve บรรยากาศ kaꞈ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Teˇ taw teˇ taw law k'o, nawˬ paˇ oˇ ve te chehˇ heˆ leh chaw paˇ awˬ k'awꞈ nyi a le. Chi piˇ heˆ le shaˍ ca kaˇ bon le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le teˇ hk'awꞈ le le hk'e k'o, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ k'oˆ ve naˉ le, suhˉ ve maˍ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ cawˬ htaˇ law k'o, teˇ a hpeuˇ leh teˇ a hpeuˇ le, suhˉ ve hk'a bon lonˉ awˬ kiˇ shawˍ leh tehˆ iˍ daꞈ ve k'oˆ ma. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a bon yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ moˍ lonˉ te leh yaꞈ k'aw juˇ leh oˇ hk'e te tehˆ iˍ daꞈ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kiˇ shawˍ veu laˇ leh awˬ kaˇ awˬ kaˇ teh a leh, tehˆ iˍ daꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ hk'a peu-eˬ 25 a hpuiˇ ve le. Teˇ a hpuiˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ ve a hpuiˇ awˬ ta te leh le tehˆ iˍ daꞈ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o a shu g'a naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi suhˉ peuˬ htaˇ suhˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ k'oˆ ve naˉ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo suhˉ viˆ maˍ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ cawˬ ve chi lehˬ le, chi teˇ suhˉ suhˉ nyi hk'a gaˬ le cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ a hpuiˇ leh teˇ a hpuiˇ le awˬ kiˇ shawˍ teh a leh tehˆ iˍ daꞈ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ ca nyi ca keu la awˬ ha ca htawnˍ laˬ piˇ te yaꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo suhˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. 25 a hpuiˇ awˬ hk'aw lo ceˇ maˬ ve le, hk'aˬ teˇ a hpuiˇ suhˉ viˆ awˬ kiˇ shawˍ taˍ ve a tcuhˉ daꞈ leh naˍ baꞈ teˇ g'a ve tuˉ k'o maˇ suhˍ sheˍ le. Hk'aˬ hk'e taw daꞈ ve nawˬ hui a mawˬ maˍ laˇ gaˇ ve naˉ le, mawˬ tcuh gaˇ ve le. Hk'e k'o ha lehˬ tuˬ teˇ law k'awꞈ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le, a tcuhˉ yawˇ la awˬ lawn ceˇ. Hk'e k'o le หมูกระทะ ใส่ maˇ k'oˆ le mawˇ hawˉ kuiˬ ใส่ laiˉ kaꞈ kaꞈ le, ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve naˉ หมูกระทะ le. Awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ k'awꞈ yawˇ g'a ve le, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ a tcuhˉ yawˇ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le. 180 hk'e hpfuhˇ a tcuhˉ yawˇ la awˬ peuˬ laˇ htaˇ 200 hpaˆ ve le. Teˇ hkui 180 taˍ leh 210 hk'e ceh chehˇ la awˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ shaˍ daꞈ ve kaꞈ le a tcuhˉ yawˇ la awˬ ve naˉ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ vaꞈ shaˍ hpfuhˇ a tcuhˉ yawˇ la awˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ vaꞈ shaˍ te caˇ k'o hk'a dehꞈ te meh a leh caˇ le. Meh daꞈ maˇ meh daꞈ taˇ te caˇ mehˍ le. A teˇ hkui pfuhˇ tiꞈ a naˍ maˇ k'oˆ le, le naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ e ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Laˇ hu hk'awꞈ caˇ chehˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o ha lehˬ ha k'a hk'awꞈ suhˉ taˍ loꞈ la leh le hk'awꞈ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a le g'a pyawˬ hk'awꞈ g'a caˇ tuˬ naˉ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le hk'a dehꞈ te meh a leh caˇ le. Chi teˇ hkui a tcuhˉ maˇ gaˬ daꞈ heꞈ le, a tcuhˉ maˇ gaˬ daꞈ heꞈ le. A tcuhˉ maˇ gaˬ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw le shaˍ taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ k'ai shaˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ hkuˆ te tuˬ ve sawꞈ ve cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ kaˇ hk'a caweh maˇ tuˬ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˇ jaˇ naˍ maˇ suh le. Ngaˇ nyi hkawꞈ nyi law k'o, hkuˆ sawꞈ ve cawˬ ve law k'oˆ ma le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a lo ceˇ maˬ chi meuˇ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Saˍ laꞈ hkuˆ laˇ. Saˍ laꞈ liꞈ maˍ paˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui tuˉ k'o choˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ lonˉ hk'aˬ hk'e k'ai ve naˍ kaꞈ maˇ suh le. Maˇ gaˬ ve maw jaˇ-oˬ mehˍ kaꞈ lonˉ ceˇ maˬ kaꞈ lonˉ le. Ceˇ maˬ kaꞈ lonˉ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ naˍ le. Ceˇ maˬ viˉ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ naˍ maˇ suh mehˍ le. Teˇ hkui choˬ gaˬ la-oˬ ve le. Gaˬ la-oˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ maˇ vuiˇ jaˇ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nyiˇ ve veuꞈ ve le, nyiˇ ve shaꞈ chi hk'a bon awˬ peu-eˬ te-a ve. โทรศัพท์ haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Shaꞈ chi hk'a bon ve Messenger haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le. A ma te leh k'o k'o โทรศัพท์ yuˬ leh ไลฟ์สด chehˇ leh le. Yaꞈ puiˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a te laˇ le. Chi teˇ hkui 100 leh, 100 ceˇ 1100 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ ti awˬ maˇ gaˬ heꞈ ve le. Awˬ ti awˬ maˇ gaˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le hpaw laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ. เสียงรบกวน hk'aˬ hk'e รบกวน laˬ ve naˍ. Awˬ ti awˬ maˇ gaˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le hpaw laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ. Maˇ รบกวน ni hk'e ceˇ-oˬ le. Le, ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ ve hku pawehˇ lonˉ cawˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo suhˍ maˍ laˇ te ve le. Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te le ceˇ le. Hk'aˬ hk'e te le ceˇ le. Hk'aˬ hk'e te le ceˇ le. K'ai chehˇ ve le, ceˇ maˬ viˉ awˬ suhˍ guiˇ laˇ te ve le. วันนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ยามราตรีนะคะ เมืองเชียงใหม่นะคะ คืนนี้นะคะ ค่ำคืนนี้ ช่วงนี้เชียงใหม่ก็มีเทศกาลนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เนี่ย Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le suhˉ ve hku lonˉ pawehˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ maˍ laˇ te chehˇ ve le. Maˇ gaˬ heꞈ le, maˇ gaˬ heꞈ le. Suhˉ ve hku meh, suhˉ ve pawehˇ. Eˬ le, suhˉ ve pawehˇ le. Suhˉ ve hku yuˬ ve oˇ awˬ hku te a ve yoˬ le. Suhˉ ve hku lonˉ pawehˇ k'oˆ ve le awˬ hk'aw le. Shiˍ maˍ laˇ te ve le. K'o, chi teˇ hkui k'ai chehˇ ve naˉ maˇ gaˬ heꞈ le. Kanˉ hk'aw, kanˉ deh a leh k'o maˇ gaˬ-oˬ le. Kanˉ deh a leh k'e k'oˆ k'o maˇ gaˬ-oˬ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ doˇ k'oˆ leh, kanˉ deh a heꞈ aˉ hpehꞈ leh ceˇ, kanˉ deh a k'o maˇ gaˬ-oˬ le. Kanˉ tcuhˉ leh k'ai chehˇ ve le, kanˉ deh a k'o maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ le, maˇ gaˬ-oˬ le. K'o chi teˇ hkui k'ai chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le, hk'e taw daꞈ ve le. Nyi a ve mehˍ ceˇ teˇ haˉ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ lehˬ le mawˇ paˆ maˍ laˇ yoˬ le chaw. Eˬ le, chi lehˬ le Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve cuˬ mvuhˇ hpeuꞈ mehˍ le, nawˉ paˆ awˬ k'o naˍ piˇ g'uiˬ le. Naˍ piˇ g'uiˬ le mawˇ yaꞈ e ve le Ceˇ maiˍ venˇ suhˍ maˍ laˇ ve le yaꞈ puiˉ haˉ le. Mawˇ awˬ hawˉ awˬ k'o naˍ piˇ g'uiˬ le mawˇ a miˬ ba ba mawˬ a ve le. K'o chi teˇ hkui chi สะพาน สะพาน maˇ k'oˆ naˉ chi teˇ maˬ cuˬ a ma naˉ. Eˬ le สะพานนครพิงค์ k'oˆ ve le a sheh ponˬ laˬ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ kaꞈ luˉ gaˬ la pa neˇ yoˬ le chi lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le kaꞈ luˉ awˬ naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ chaw. รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ awˬ baˬ awˬ tawˆ la ve le hk'e k'o, a lo kaꞈ luˉ kaꞈ oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ peu daꞈ jaˇ awˬ lawn le chi le maˇ heˆ k'o chaw suh mawˇ hawˇ ve hk'a biˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o shu guiˇ toˇ ve le kaꞈ luˉ ve kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw paˇ toˉ k'o hpaw heˍ law le saˍ ca hkaˇ pa. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ maˇ awˬ le oˇ htaˇ law k'o maˇ jaˇ mehˍ. Maˇ jaˇ le. Chi lehˬ kaꞈ luˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le kaꞈ luˉ mehˍ le chaw paˇ awˬ suhˉ ve haw kuiˬ paˇ awˬ ve le. Suhˉ ve haw kuiˬ paˇ awˬ ve k'ai chehˇ ve le k'ai chehˇ ve le. K'ai chehˇ ve mehˍ le maˇ gaˬ heꞈ le suhˉ ve hku. Maˇ gaˬ heꞈ le. Heh paˍ hk'awꞈ caˇ ve chaw te ve a peuˬ awˬ ve aˉ mehˉ htaˇ peuˬ aˉ ve le chaw paˇ heh paˍ hk'awꞈ caˇ ve le. Peuˬ aˉ ve aˉ mehˉ htaˇ le. Yaꞈ puiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ cawˬ k'awꞈ k'ai peuˬ ve le. Mawˬ gaˇ jaˇ k'o hk'a dehꞈ law nyi a le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ haˉ chehˇ piˇ a le taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le. Zuhꞈ e k'o maˇ mawˬ mehˍ taˇ zuhꞈ e heꞈ mehˍ. Zuhꞈ e k'o maˇ g'a mawˬ mehˍ le. Chaw kaꞈ chaw cuˬ hpuˇ vaˇ le oˇ paˇ cuˬ hpuˇ vaˇ naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ hk'a nyi mehˍ le. Chaw kaꞈ chehˇ a law le. Teˇ pawˆ lehˬ k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ le k'ai chehˇ awˬ gaˬ la pa neˇ yoˬ le. Paˇ shu ข้ามสะพานม้าลาย te a te ve naˍ hk'a nyi mehˍ le. Chi yoˬ le ทางม้าลาย chaw laˬ leh maˇ jehˇ piˇ ve law k'o, meuˇ a k'oˆ ve le. ทางม้าลาย hk'oˆ kaꞈ kaˇ maˇ g'a deh k'oˆ ve mehˍ meuˇ a k'oˆ ve mehˍ le. Meuˇ a k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ le. K'ai chehˇ awˬ ve le k'ai chehˇ awˬ ve le. Ha laˬ awˬ mehˍ ha nyi la awˬ mehˍ Ceˇ maiˍ ve awˬ hk'aw lo. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ Ceˇ maiˍ ve awˬ ve le shiˍ maˍ laˇ ve le. Nawˬ hui awˬ to maˇ gaˬ la kaꞈ chaw hk'aw teˇ geh nyi leh le. Ceˇ maiˍ ve awˬ teˇ geh guiˇ toˇ la hpehꞈ ve mehˍ le. Ceˇ maiˍ ve awˬ suhˍ guiˇ laˇ ve le. Maˇ zuhꞈ sheˍ te maˇ zuhꞈ sheˍ ceˇ le taˇ zuhꞈ e sheˍ k'awˇ naˍ liꞈ teˇ heꞈ le. Gaˬ-oˬ. K'awˇ naˍ liꞈ gaˬ-oˬ le. Tawˆ la ve teˇ hkui tiˉ k'awˇ naˍ liꞈ gaˬ heˆ ne ve a. K'awˇ naˍ liꞈ gaˬ-oˬ le. K'awˇ naˍ liꞈ laˇ hiˉ naˍ liꞈ laˇ. A sheh tawˆ la kaꞈ hiˉ naˍ liꞈ gaˬ-oˬ ve. K'awˇ naˍ liꞈ caˇ leh maˇ gaˬ sheˍ. Chi lehˬ le, oˇ htaˇ k'o chaw suh k'oˆ po htoˇ kaˇ laˇ hehˆ paˍ peh ve k'o mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o le guiˇ toˇ ve le yaꞈ k'aw juˇ a leh, yaꞈ hk'aˇ a naˍ hko ve te laˇ leh chi hk'e k'ai ve yoˬ le naˆ fiˉ naˆ hoˆ ve le. Chaw guiˇ kuiˬ awˬ ti chaw huiˉ kuiˬ awˬ ti kaꞈ le. Chi law k'o, chi ประตู Ceˇ maiˍ le. ประตูท่าแพ ประตูท่าแพ ประตู Ceˇ maiˍ maˇ heˆ law mehˍ le. ประตูท่าแพ le oˇ ve yoˬ ทางม้าลาย k'oˆ ve le chaw juˇ laˬ k'o kaˇ g'a deh piˇ ve le. Chi le, ป ประตูท่าแพ k'oˆ ve le, chaw เชียงใหม่ viˉ ve yehˬ miˉ hpeꞈ le. ท่าแพ le, yehˬ miˉ hpeꞈ te ve le, oˇ htaˇ k'o chi kaꞈ teˇ hpeꞈ cawˬ ve, chi kaꞈ teˇ hpeꞈ le, laiˉ hpeꞈ cawˬ ve le, เชียงใหม่ ve. เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ chehˇ kuiˬ oˇ awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ. K'o, chi ve awˬ hk'e mui hk'awꞈ shuˍ maˇ loꞈ la gaˬ tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ te ve, hku kuˬ ve le, hku yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ. Chi ve awˬ hk'e iˉ kaˆ hk'a lonˉ te ve le, shu maˇ loꞈ la gaˬ tuˬ ve iˉ kaˆ. Chaw hk'aw te oˇ paˇ loꞈ la maˇ gaˬ tuˬ ve hk'e te ve. Hku mui-a le. Haˉ guiˇ laˇ-oˬ mehˍ, เชียงใหม่ venˇ suhˍ guiˇ laˇ chehˇ ve mehˍ haˉ laˇ-oˬ mehˍ. Chehˇ piˇ-a mehˍ le, ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ hk'aˬ ma daꞈ ve shu kaꞈ g'a mawˬ piˇ le. เชียงใหม่ venˇ suhˍ guiˇ laˇ chehˇ ve maˇ gaˬ heꞈ ve mehˍ le. Law nyi-a ve laˇ-oˬ, hk'a dehꞈ law-a heꞈ taˇ zeꞈ sheˍ le, maˇ gaˬ heꞈ le. A ciˉ vuiˇ-a leh le, ngaˬ chehˇ kuiˬ leh chaw laˬ ve vuiˇ-a ve mehˍ le. Hk'a lehˬ lo htu-a leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shiˍ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ piˇ-a peuˬ. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ mehˆ suhˍ gaˬ la ve ceˇ yoˬ le. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ mehˆ suhˍ gaˬ la ve yoˬ le. Shiˍ maˍ laˇ le, yaꞈ puiˉ-a ngaˬ huiˉ ma kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te-a ve mehˍ le, awˬ baˬ tawˆ la ve le, a ciˉ na-e ve iˉ kaˆ hehˉ awˬ caˇ teˇ g'uiˬ teˇ te chehˇ leh le k'awꞈ la leh le. Cawˇ ve awˬ ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ ve hku pa naˉ le. Hku pa le. Hku pa. Hku pa, hku pa. Hku pa kuˬ-a ve. Hk'e k'oˆ kaꞈ nawˬ a lo a yoˬ. Hk'e chehˇ-aw ve le. Chaw suhˉ chaw peuˬ laˇ htaˇ k'o shaˍ ca hkaˇ bon-a, mawˬ htawꞈ kaˇ tiˉ jaˇ k'oˆ le. Chaw maˇ jaˇ ve shu guiˇ toˇ ve le. Chaw suhˉ chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ ve k'oˆ ma, maˇ awˬ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw hkehˉ chaw le. Ka la maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ maˇ k'oˆ le, guiˇ maˇ jaˇ ve le chaw suhˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ a naˍ naˍ buiˬ lonˉ โควิด htaꞈ pa taw le, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le, nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e yoˬ le. ประตูเชียงใหม่ le, chaw เชียงใหม่ ve yehˬ miˉ hpeꞈ ceˇ le. Chaw kaꞈ le, chaw kaꞈ tcuh yoˬ le. ตลาดประตูเชียงใหม่ k'oˆ ve chi ve a k'oˆ ve mehˍ le, chi chaw toˇ k'oˆ maˇ heˆ law le. Caˇ la ve pawehˇ pawehˇ le, maˇ hk'aˆ jaˇ ve naˉ chaw suhˉ caˇ kuiˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'o caˇ kuiˬ te-a ve le. ตลาดประตูเชียงใหม่ k'oˆ chaw kaꞈ yoˬ le, oˇ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a le, hku mui-a k'oˆ ve le. Shaˍ ca hkaˇ bon nawˬ chaw kaꞈ oˇ kaꞈ ve a yeˇ taˇ te mehˍ laˇ, nawˬ kaˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ-e laˇ. Ngaˬ nyi leh ngaˬ k'oˆ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a le, hk'a dehꞈ g'a nyi ve le, mvuhˇ hpeuꞈ leh le. Ngaˬ k'o mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ te k'o kaˇ g'aꞈ maˇ hpehꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ k'o mehˆ kehˬ g'a keu ve g'aꞈ gaˇ k'o, heˆ le. Hku mui-a le gaˬ la paˇ neˇ yoˬ le, maˇ vuiˇ-oˬ mehˍ, taˇ zuhꞈ-e sheˍ mehˍ. Zuhꞈ-e k'oˆ lehˬ maˇ g'a mawˬ mehˍ le. Teˇ geh mawˬ tcuh gaˇ ve le. Chaw paˇ dehꞈ la leh nawˬ, chaw paˇ co tawˆ-e leh, ca laiˉ k'o, nawˬ ngaˬ โทรศัพท์ yuˬ k'ai-a mehˍ laˇ. Chi teˇ maˬ laˇ. Mehˆ kaꞈ chi hk'awꞈ nawˉ keu. Oˇ hk'ai nyi k'oˆ ve, oˇ ve te jaˇ law le. Mehˆ kehˬ kaꞈ keu veu shaˍ. Shu kaꞈ chaw suh jehˇ leh k'ai ve yoˬ. Kaˇ deh kuiˬ maˇ cawˬ le, mvuhˇ awˬ k'o le, awˬ tehˬ tehˬ k'o kaˇ deh kuiˬ maˇ cawˬ shaˍ ca hkaˇ bon. Mehˆ k'o nawˬ kaꞈ deh g'a k'o, สยามทีวี awˬ suhˉ ca deh baˬ kaꞈ hpehꞈ k'o. Teˇ hkawꞈ na taˆ la ve a. สยามทีวี mehˆ chaw na taˆ la ve a. Oˇ, chaw paˇ suhˍ kaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh a hkawˇ ma. Kaˇ deh kuiˬ cawˬ le nyi chaw hk'aw. ที่จอดรถ ceˇ oˇ nyi. ที่จอดรถ ลานจอดรถ Chaw kaꞈ laˇ shehˍ. Daꞈ laˇ. Paˇ k'awꞈ juˇ tawˆ-e hk'awꞈ nawˉ. Hk'e te tuˬ le te leh. Hk'e te dawˇ le. Nawˬ oˇ paˇ oˇ ngaˬ k'awꞈ juˇ k'oꞈ-e ve. Te ngaˬ nawˉ na law laˇ. Coˇ paˇ geh nawˉ na nyi nawˉ juˇ hpaˇ laˇ oˇ ve na. Nawˬ nawˉ paˇ g'a juˇ taˍ leh coˇ taˇ te. Nawˉ na law laˇ laˇ. Mehˆ kaꞈ mehˆ kaꞈ. Nawˬ k'awꞈ hpaˇ beh tuˬ keu a shaˍ le. Shu kaˇ paiˇ htaꞈ beh taˇ mawˬ. Yoˬ, chi taˇ de k'oˆ chehˇ ve nawˬ ca. Oˇ ve, mai, mai g'a tcuhˉ mehˍ teˇ pawˆ. Teˇ maˬ hpaw le. Chi kaꞈ oˇ yaˇ te g'a la. Chaw hpaw ngaˬ hteꞈ naˇ te la. Chaw hpaw, chaw hpaw, chaw ca kehˬ. Chaw taˇ deh k'oˆ gaˇ te teˇ le. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ. Teˇ hkui sheˍ le, awˬ hkawˇ teˇ peuˬ hteˆ sheˍ aˉ nyi shaˍ le. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ. Kaˇ laˇ, teˇ pawˆ lehˬ tawˆ e yoˬ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ le naˍ le, teˇ peuˬ na nyi shaˍ le. Teˇ hkui kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ. Ok le, kaˇ awˬ lawn le, tawˆ e yoˬ le hk'e k'o le. Nuˇ naˍ laˇ. Ok le, teˇ pawˆ lehˬ tawˆ la-oˬ ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ co paˆ awˬ g'a juˇ hpaˍ k'ai cawˇ law ne. Geh sheˍ le. Htawnˍ kaˇ pehˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw ข้ามถนน shaˍ le oˇ. Haˉ law mehˍ, teˇ geh guiˇ law mehˍ, teˇ g'aˇ le le. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai ve mehˍ. Yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ k'o maˇ gaˬ ve le. Kaˇ dehꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le, loꞈ e yoˬ le. Oˇ paˆ awˬ shu kaˇ kaꞈ maˇ loꞈ e caˍ ve law. Kaˇ maˇ loꞈ e caˍ ve law. Teˇ pawˆ lehˬ, loꞈ la-oˬ ve mehˍ le, loꞈ la-oˬ ve mehˍ. Chaw a naˍ hkuˇ ve g'a tehˆ heˆ ve le. Baˬ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ nyi k'ai hpehꞈ ve yoˬ le, chaw le. Le, maˍ laˇ shaˍ le. Baˬ yaˇ kaꞈ nawˉ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e le. Heˍ le, suhˉ ve. Chaw hk'e taw tuˉ k'o, maˇ maˇ jaˇ heˆ law le teˇ hkui le. Hk'e taw taw maˇ maˇ jaˇ heˆ law le. Ngaˬ paˇ maˍ haˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ suhˍ maˍ laˇ yoˬ le. Hk'aˬ ma daꞈ ve le. Chi ve awˬ เทศบาลนครเชียงใหม่ ve law le, chi teˇ maˬ le. G'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ laˇ. Kaˇ sawˉ ngaˬ g'aꞈ ngaˬ pfuhˇ laˬ law ceˇ. G'a k'awꞈ k'oꞈ-e heˆ law mehˍ, kaˇ sawˉ ca yuˬ k'oˍ piˇ haˍ yuˬ law. Shaˍ caˬ kaˇ bon k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Kaˇ sawˉ ngaˬ geh awˬ lawn ceˇ. K'awꞈ k'oꞈ-e shaˍ le teˇ pawˆ. Gaˬ laˇ-oˬ ve kaꞈ. K'awꞈ k'oꞈ-e shaˍ le, kaˇ sawˉ ca yuˬ piˇ shaˍ. Yawˇ kaˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ le. อยู่ที่เดิมใช่ไหม อยู่ที่เดิมใช่ไหม เดี๋ยวเอาไปให้ Hello, อุปสรรค pehˇ jaˇ. Kaˇ sawˉ ca k'awꞈ yuˬ piˇ shaˍ, kaˇ sawˉ leuˉ-a ve law. A lo lo lo. Laˬ ve gaˬ-e kaꞈ gaˬ-e yuˬ te-a ve. Kaˇ k'ai maˇ gaˬ-o ve le yawˇ. Kaˇ sawˉ ngaˬ geh awˬ lawn. Kaˇ sawˉ ca yuˬ piˇ shaˍ le, kaˇ sawˉ. Teˇ hkui k'awꞈ suhˍ maˍ laˇ. Teˇ taw gaˬ-oˬ ve. Teˇ taw ceh tiˉ gaˬ heˍ ve le. Hk'aˬ lehˬ. A, yoˬ yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ k'ai maˍ laˇ le, g'a gaˬ la-oˬ leh yaꞈ puiˉ maˇ g'a mawˬ-a ceh k'o, maˇ yaw naˉ le. G'a laˬ-oˬ leh, co paˇ chehˇ-a ve yoˬ. Chehˇ-a ve. Yawˇ ca yuˬ la piˇ kaˇ pehˇ jaˇ law. Haˉ yuˬ leh. Hk'a nyi mehˍ, kaˇ pehˇ jaˇ mehˍ. Co paˇ awˬ te chehˇ ve le, co nyi le, co paˇ awˬ le. A lo, kaˇ kaˇ pehˍ. Chaw hkuˇ mui teˇ taw yoˬ le. Hkuˇ mui le. Maˇ te kaˇ sawˉ kaꞈ. Oˇ de a loꞈ-e mehˆ k'o. Oˇ hk'e le, teˇ pawˆ lehˬ k'ai yoˬ le. K'ai yoˬ, k'ai yoˬ teˇ pawˆ lehˬ. Chaw paˆ k'awꞈ te kaꞈ k'awꞈ te k'ai le, chaw paˆ cuˬ cawˬ ve law. Cuˬ tcuhˉ ve le. Hk'aˬ hk'e keu. Gaˬ la yoˬ. Gaˬ la yoˬ mehˍ taˇ zuhꞈ e sheˍ teˇ g'aˇ kaꞈ. Gaˬ la yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le. OK. Teˇ pawˆ lehˬ le cuˬ hk'oˆ gaˬ la-oˬ le cuˬ le chi le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le, ngaˬ oˇ ve mai keu-a ve le mai. Oˇ hk'aw loꞈ-e maˇ hpehꞈ leh k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ maˇ hpehꞈ law. Puiˉ biˇ awˬ ceˇ. Daꞈ jaˇ. OK le. A lo, biˇ awˬ lawn yaꞈ puiˉ oˇ hk'aw suhˍ maˍ laˇ dawˇ leh maˇ g'a loꞈ-e-oˬ le, biˇ awˬ lawn le. Yawˇ teˇ haˉ ve a, oˇ hk'aw teˇ pawˆ ve shehˆ ha g'aˇ shehˆ ha g'aˇ hk'e ceh teˇ loꞈ-e tcuh laˇ ve law le. Hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Dawˇ-a ve teˇ ceuˬ. K'awꞈ gaˬ la k'o teˇ ceuˬ le. Chi hk'a bon le teˇ a hpeuˇ teˇ a hpeuˇ tehˆ-e daꞈ tuˬ ve le. Shuˉ nyuˬ jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ k'awꞈ la-oˬ mehˍ. K'awꞈ e yoˬ le, maˇ hpehꞈ la, yaꞈ puiˉ maˇ g'a loꞈ e law le, biˇ awˬ lawn chaw. Teˇ pawˆ ve a, shehˆ ha g'aˇ ceh tiˉ loꞈ e tcuh laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o shehˆ ha g'aˇ biˇ a laˇ k'o, maˇ g'a loꞈ e ve naˉ le awˬ hk'aw le. K'oꞈ e teˇ yoˬ le. Hk'e ceh teˇ g'aˇ shiˍ maˍ laˇ lawˬ le, maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw hk'a dehꞈ shiˍ maˍ laˇ dawˇ leh. Hkiˇ biˇ oˬ k'oˆ laˇ ve le. Naˆ kaꞈ teˇ maˬ k'ai baˬ haˍ le, nyiˇ maˬ ve. แอลกอฮอล์ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a bawˆ ve naˉ, bawꞈ k'ehˉ-oˬ leh naˉ. แอลกอฮอล์ bawˆ haˍ le, awˬ bawꞈ k'ehˉ-oˬ leh. Awˬ hk'e le. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ. Haˉ. Chaw biˇ law cawˇ maˇ loꞈ e tcuh laˇ law. Mehˆ k'oˍ loꞈ e dawˇ leh. Nawˬ hk'a te suhˍ ve ngaˬ hk'awˇ hk'aw maˇ g'aw laˇ ve nawˬ. K'awꞈ haw nyuˬ suhˍ la yoˬ. Le, maˍ laˇ shaˍ le. Hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ hpehꞈ, mvuhˇ hpehꞈ. Shaw k'awꞈ laꞈ k'oˆ lo, application QQ k'oˆ ve awˬ hk'aw g'a lo ทะเบียน law mehˍ le. G'a จองคิว. Nawˬ paˇ maˇ k'ai caˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ maˇ huˉ a le. K'ai chehˇ awˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e ve, cawˇ hk'aˬ kaꞈ leh cawˇ awˬ naˇ awˬ pa cawˬ a nawˬ pa. K'oꞈ e yoˬ le hk'e k'o le. Hpaˇ taˆ g'a k'awꞈ k'ai cawˇ ve ceˇ le, shawˉ naꞈ k'o yawˇ. Maˇ te k'ai maw jaˇ. A lo, dawˇ a ve teˇ ceuˬ, hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le. Chaw toˇ hk'e taw maˇ maˇ jaˇ law le, teˇ hk'awꞈ le hk'e k'o maˇ jaˇ mehˍ, chaw maˇ maˇ ve mehˍ le. Maˇ loꞈ e cawˇ biˇ oˬ law. Oˇ yaꞈ k'aw hpeuˇ juˇ tuˇ chi ma nyi tuˬ maˇ cawˬ law le. Hk'a bvuhꞈ ceˇ awˬ hk'aw k'o suhˉ ve daꞈ jaˇ ve le. K'o, ceˇ mehˍ ve cawˬ geuˬ a leh k'oꞈ e teˇ yuˬ a shaˍ ca hk'e bvuhꞈ a. Ceˇ mehˍ ve taˇ hkuiˇ ve a ca cawˬ nyi toˇ ce yoˬ le. Peuˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ awˬ lawn, chaw kaꞈ maˇ cawˬ law, maˇ heˆ k'o chaw suh k'oˆ ve kanˇ hk'a biˇ k'ai ve. Hawehˆ hk'e le le oˇ htaˇ ngaˬ kanˇ ca g'aꞈ la jaw leh, hk'e k'o chaw suh k'oˆ ve biˇ a ve chi hk'e htaˇ k'o, hk'e k'o, oˇ htaˇ kaꞈ kanˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve mehˍ le. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ Uber g'aꞈ toˇ ve, Uber ca g'aꞈ la k'o, oˇ paˇ teˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, awˬ shiˉ nyiˉ tawˆ la laˇ k'o, haˉ g'uiˇ k'ai k'o chaw pehˬ jaˇ k'o naˉ hk'e htaˇ k'o, chi teˇ hkui maˇ cawˬ leh Uber kaˇ laˇ mvuhˇ yeˬ mehˆ k'o, chi ve ceˇ mehˍ ve yoˬ le, คูเมือง tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Iˉ kaˆ chi teˇ caw te ve awˇ ceˬ awˇ fa le ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo, awˇ ceˬ awˇ fa teˇ caw te ve ceˇ mehˍ ve aꞈ, haꞈ shaˉ ve te naˉ shuˍ teˇ co e yawˇ hui chi ve awˬ hk'e ku chiˇ a ve te ve le. Iˉ kaˆ a ciˉ naˉ lehˬ duˇ a leh chaw yaꞈ k'aw oˇ paˇ maˇ juˇ laˬ gaˬ tuˬ ve aꞈ, a shuˍ teˇ co e chaw hk'e te leh yawˇ yehˬ miˉ hpeꞈ awˇ hpeꞈ cawˬ ve mehˍ le chi meuˇ lonˉ chi. Chi k'o เชียงใหม่ราม le. Ceˇ mehˍ awˬ meh hk'a caweh bvuhˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ. Awˬ hpfuhˇ aꞈ hk'aˆ jaˇ mehˍ, teˇ haˉ zaꞈ k'aw lehˬ laiˉ shehˉ peuˬ ve mehˍ le. Awˬ shehˉ k'ai ve naˉ teˇ haˉ zaꞈ k'o. Hpu mui a yoˬ le, co paˆ k'o กำแพง k'oˆ ve le. Hpu ku a ve ceˇ mehˍ ve. Laˇ viˇ kawˍ ve k'o, Laˇ viˇ k'oˆ chi k'oˆ ve, Laˇ viˇ kawˍ ve k'o law ma laˇ oˬ. Laˇ viˇ kawˍ ve k'oˆ chi k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Neˬ haˍ miˆ Laˇ viˇ kawˍ paˍ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ meh neˬ haˍ miˆ meh ve. Laˇ viˇ kawˍ paˍ le. K'awꞈ gu te paˍ. K'awꞈ htoˆ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. A sheh mawˇ paˆ k'o ประตูเชียงใหม่ k'oˆ ve, ประตูเชียงใหม่ k'o ตลาดประตูเชียงใหม่ cawˬ ve. Chaw paˆ k'awꞈ taˆ la k'o hk'e ตลาดช้างเผือก k'oˆ ve le. caˇ hpeuꞈ k'oˆ ve, chaw kaꞈ kaꞈ ตลาด kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ le. ประตูช้างเผือก k'oˆ ve kaꞈ chaw paˉ k'awꞈ cawˬ ve. Yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ k'oˍ jaˇ ve nyiˇ hpeꞈ. ประตูช้างเผือก ประตูเชียงใหม่ ประตูสวนดอก ประตูท่าแพ k'oˆ ve awˬ kaꞈ cawˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ. Chi ve lonˉ shiˍ le, Laˇ viˇ k'awꞈ ve awˬ hpeꞈ hpaw ve naˉ. Chi hk'e teꞈ chehˇ maˇ cawˬ leh g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve le. Maˇ heˆ k'o nawˉ awˬ bon cawˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai teˇ hkui nawˉ kaꞈ kaꞈ oˇ hk'e te naˍ maˇ shawˍ le. Teˇ haˉ ve laˇ. Teˇ pawˆ ve aꞈ, hk'e te leh teˇ g'aˇ ve aꞈ 1 ชั่วโมง kuiˬ ceˇ, oˇ hk'e ceh teˇ chehˇ tcuh ve. Teˇ g'aˇ ve 1 naˍ liꞈ hkawehˇ le, oˇ hk'e te loꞈ aˉ k'o g'a tawˆ la ve. Chi hk'e te kaꞈ daꞈ, daꞈ teˇ k'o daꞈ ve le teˇ g'aˇ k'o. Yawˇ shawˍ ve yehˬ miˉ hoˆ te a loꞈ e maˇ gaˬ. Hpu k'o a ve le, hk'aˬ paˆ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ yoˬ le. Ceˇ mehˍ venˇ chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ lawn k'o, จังหวัด nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw chehˇ maˇ ve naˉ, viˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ kaꞈ kuˉ hteˆ hawˇ ve, chaw chehˇ maˇ ve teˇ ve k'o maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ viˇ a uiˍ ve. Mvuhˇ kaꞈ kaꞈ teˇ hk'e ca loꞈ caˇ cawˬ. Nyi chaw suh guˇ kuiˬ naˉ guˇ chehˇ law. Zuhꞈ dawˬ shaˍ caˇ kuiˬ kaꞈ hk'a lehˬ guˇ tcuh law le chi hk'e. Chaw te k'o nawˉ ตลาดเมืองใหม่ k'oˆ ve le teˇ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve. Lo leh kaꞈ hoˆ baˬ peuˬ law teˇ hk'aˬ teˇ kaꞈ kaꞈ. Guˇ kuiˬ teˇ k'o hpaw law le hk'e kaꞈ chaw, chaw maˇ maˇ, guˇ paˍ teˇ awˬ tcuhˍ caꞈ maˇ maˇ law mehˍ. A shu kaꞈ kawˆ ve le. Guˇ toˇ caꞈ ve teˇ moˍ le chi teˇ moˍ k'o. Chi hk'e ve yoˬ. Mawꞈ k'aw maˇ beh cuˇ awˬ tcuhˍ dawˇ. Dawˬ k'o yaˇ miˇ haˉ yehˇ tzuhˬ ca keu taw la k'o dawˬ mehˍ ve. ตลาด chi kaꞈ taˇ hkuiˇ k'o mawˇ hawˇ ve hk'a biˇ te leh mehˆ k'o. Kaꞈ meuˇ maiˍ k'oˆ ve chi yoˬ le, kaꞈ meuˇ maiˍ. Maiˍ ce laˇ ve le. ตลาดเมืองใหม่ ตลาดเมืองใหม่ Meuˇ awˬ suhˉ k'oˆ ve k'o chi ve, tcuh awˬ suhˉ oˇ htaˇ k'o mvuhˇ kaꞈ lonˉ ce teˇ cawˬ chaw maˇ cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ htaiꞈ cawˬ la ve laˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui laˬ htaˇ gaˬ k'o iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ teˇ htaˇ gaˬ k'o chi teˇ hk'aˇ pawehˇ cawˬ taˇ hkuiˇ taˇ maˇ. Chi k'o กงสุล a ma le. Chi กงสุล America le, America mvuhˇ miˬ k'o chaw teˇ hk'aˇ passport le, visa laˇ. Visa chaw g'a te la ve America mvuhˇ miˬ k'o visa. Chi maˇ k'o naˉ kawˇ mvuhˇ. Kawˇ mvuhˇ le, kawˇ mvuhˇ chaw, chaw a shaꞈ taˇ ve ceˇ mehˍ, ceˇ mehˍ viˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve le chaw hk'aw. Chaw keu a ve ceˇ le. Awˬ moˍ ku keu a ve awˬ lawn k'o yawˇ ceˇ mehˍ viˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceˇ mehˍ le. Kawˇ mvuhˇ hk'aw hk'e te leh yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh le kawˇ mvuhˇ te a piˇ ve ceˇ le chaw kaꞈ awˬ kaꞈ le. Iˉ kaˆ beuˬ ve k'o yawˇ ceˇ mehˍ viˇ awˬ hk'aw lo laˬ law k'o hk'e, k'awꞈ teˇ hk'aˇ k'oˆ daꞈ awˬ ti daꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ suhˍ law k'o chaw kaꞈ kaꞈ lonˉ laˇ. Chi ve kawˇ mvuhˇ hpfuhˇ ve k'oˆ a k'o chi teˇ hk'aˇ ve a k'oˆ ceh mehˍ le. Kaꞈ lonˉ k'oˆ e maˇ suhˍ te k'o, kawˇ mvuhˇ hpfuhˇ ve k'oˆ k'o chi yoˬ mehˍ le. Laꞈ g'awˇ kaꞈ suh jaˇ-oˬ. Hpehꞈ-oˬ laˇ. Laꞈ g'awˇ suh jaˇ. Maˇ mawˬ maˇ mawˬ, nawˬ kaˇ boꞈ, kaˇ maˇ mvuh leh, kaˇ chi teˇ hkeh maˇ mvuh leh. K'oꞈ e yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Maˇ heˆ k'o hk'a dehꞈ suhˍ maˍ laˇ dawˇ a ve dawˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ law le. Laˬ leh g'a nyi laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ mehˍ. Dawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ law le, dawˇ ve hk'e tiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve chaw yaˇ chi. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ leh awˬ hk'e, dawˇ ve awˬ teˇ ceuˬ naˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ teˇ ceuˬ k'oˆ chi a k'oˆ ceh yoˬ le. Awˬ hk'e le hk'e yoˬ mehˍ le hk'e k'o, awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le.